מיינע ידידים רק, ביי אונז איז נאך טאג, ביי אייך איז שוין מסתם שוין אויף די נאכט, איז ביי אייך א גוטן אוונט. מיט גרויס צער שטיי איך דא און איך רעד פאר ענק א זאך וואס טוט מיר זייער וויי און ס'איז נוגע ללבי, די סדר די הנהגות פון די קהילה הקדושה, אונזער קהילה אין בני ברק, און די הייליגע מוסדות אין בני ברק. די הייליגע קהילה און די הייליגע מוסדות, דער פעטער זכרונו לברכה האט דאס מייסד געווען בעמל רב, אסאך כח. ס'ליגט פאר מיר א מכתב פון פעטער זכרונו לברכה געשריבן זומער תש"כ, דאס מיינט פאר זעכציג יאר צוריק, די בריוו איז געשריבן קיין בני ברק, דארט איז ער זיך מתרעם אויפן מצב אין בני ברק, וואס נאך רוב טרחות יגיעות וואס ער האט געהאט אין די העמדות די מוסדות אין די קריה, בעט ער זיך וזה לשונו, חסתי על עמלי שלא יהיה חס ושלום לריק ושלא יפלו בידי לא יכלו קום. מען ליינט דעם בריוו זעהט מען זיין גרויסע צער, זיין גרויסע ווייטאג, די ווייטאג פון א לב טהור פון אלעס וואס האט זיך אפגעשפילט בשעתו אין בני ברק. ליידער היינט צו טאג חזר'ט זיך דאס איבער 100%. די לעצטע יארן, געלויבט דעם הייליגן באשעפער, אונזער קהילה אין בני ברק איז געשטיגן עשר מעלות לטובה, ס'האט זיך פארבעסערט אין כמה וכמה ענינים, סיי וואס נוגע לימוד התורה, סיי וואס נוגע די עניני תפילה, סיי וואס נוגע צניעות, סיי וואס איז נוגע רעדן העברעאיש, און אלע מילי התנהגות בחסידות, אזוי ווי ס'פאסט זיך פאר א קהילה נאה וחסידים, תלמידים פונעם פעטער זכרונו לברכה און דעם טאטע זכרונו לברכה זכותם יגן עלינו. צום ווייטאג פון אלע יראי השם דארט אין בני ברק האבן זיך צוזאמגענומען מערערע קלים און ריקים, ריקים מכל דבר שבקדושה, ביז היינט זענען זיי געווען בקצה המחנה, זיי האבן זיך צוזאמגענומען מיט א כח צו קומען מיט א אחדות גדול צו צוברעכן די כח הרוחני און די כח הגשמי, כדי צו מהרהר זיין די כח הקדושה, די כח התורה וואס איז דארט שולט געווען, וואס דאס איז לנגד רוחם פון די בריונים, מיט א געוואלדיגע הסתה מיט שקרים וכזבים אין די גאנצע וועלט דורך די כלים הטמאים, צו דעם האט זיך מתחבר געווען לרוב צערי בן אחותי הרב ר' חיים הערש וואס האט געדינט ביז היינט כראש הישיבה, אבער ליידער די תאוות הכבוד און תאוות השלטון האט מעביר געווען על דעתו און האט געטראפן אין די בריונים א וועג און א סיוע כובש צו זיין די מלוכה, דאס רבנות, דאס הנהגה בכח הזרוע. קיין שום זאך שטייט זיי נישט אין וועג און זיי האלטן זיך פאר גארנישט צוריק. מען שלאגט, מען איז מבזה, מען מאכט מהומות אין בית מדרש און איבעראל בריש גלי. ס'טוט מיר זייער וויי. און נאך אלעמען איז ער מיין שוועסטער'ס א קינד, און אן אייניקל פונעם טאטן זכרונו לברכה. ולמעלה בקודש, וויאזוי איז מעגליך פאר אים צו טוהן אזאלעכע מעשים? איך האב פערזענליך גערעדט צו אים, איך האב אים געבעטן פערזענליך ער זאל זיך אפלאזן פון די מעשים און אויפהערן פון די אלע זאכן. ער האט זיך אלע כיבודים וואס ס'קענען זיין אין בית מדרש אין זכרון מאיר און אנשי שלומינו אין בני ברק זענען אים מכבד ביותרת הכבוד בכל מקום ובכל זמן, מען געבט אים געהאלט אבער די תאוות הכבוד און די תאוות השלטון, די תאוות השררה זעטיגט אים נישט. איך האב געזען אז ס'הייבט אן צו ברענען א פייער פון מחלוקת, האב איך ממנה געווען א ועד פון פיר בעלי בתים נכבדים, זענען געפארן ספעציעל קיין בני ברק אפצושטילן די מחלוקת און זען צו מאכן שלום, אבער ליידער זיי האבן נישט מצליח געווען. נאכדעם האב איך ממנה געווען א פרישע ועד פון ניין בעלי בתים מכובדים וואס זיי פארהאנדלט מיט אים, מיט אים פערזענליך, מיט זיין משפחה און מיט עושי רצונו. כ'האב זיי געגעבן א כח זיי זאלן קענען מאכן א הסכם כפי דעתם אינעם גאנצן סכסוך. זיי האבן געארבעט שווער ימים ולילות, וואכן און חדשים, אויסגעהערט אלע טענות און פונעם גאנצן ענין בפרטי פרטיות, ביז זיי זענען געקומען דעם פארגאנגענעם זונטאג און געקומען צו מיר מיט א צובראכן הארץ און זיי האבן געזאגט, אונז האבן געטון אלעס מה שבידינו, אבער האבן נישט מצליח געווען. תוכן דבריהם איז א סך הכל, א' די מצב הרוחני אין די קהילה גייט אראפ ליידער מיום ליום אין אלע עניינים. ב' הרב ר' חיים הערש שטייט בראש המרידה קעגן מיין הנהגה, און ער איז די ראש המרידה שטאט צו זיין ראש הישיבה. ער איז עומד במרדו און ער האלט נישט איין קיין שום הסכם וואס מען האט שוין געמאכט מיט אים בעבר, הן וואס מען האט געשריבן בכתב און ער האט גע'חתמ'עט, און הן בעל פה. ג. ער פירט זיך מיט א גרויס גאות אז אז לעצטנס קענען שוין די חשוב'ע בעלי בתים נישט צוקומען צו אים אויפן טעלעפאן ווייל ס'פאסט אים שוין נישט צו רעדן מיט זיי, נאר ער שיקט זיי צו רעדן און פארהאנדלען מיט די בריונים די עושי דברו, די שלעגערס און די אונטערוועלטניקעס. ד. ער מאכט זיך פאר די גאנצע וועלט ווי א נרדף, טראגן דעם פנים ווי א נרדף, אין וואס אין די צייט וואס ער איז די אמת'דיגע רודף. היי. ער איז גורם עקירת כל הקדוש לנו אין אלע עניינים, ועל זה ידעו כל הדברים, אזוי ווי די וויי געשריי פון פעטער זכרונו לברכה פון דעם מכתב וואס איך האב פריער דערמאנט, ס'איז געשריבן בשעתו, חסתי על עמלי. שלא יהיה חס ושלום לריק, וחס ושלום שלא יפלו בידי לא יכלו קום, וואס דאס גייט ארויף אויף די בריונים די מחריפי קסטה. צו מיין ווייטאג און מיין בושה, ווייל פארט איז ער מיין שוועסטער'ס א קינד, א אייניקל פונעם טאטן זכרונו לברכה, איך האב אים געטון פערזענליך טובות, געוואלדיגע טובות, צענדליגע יארן, און יעצט איז ער עומד בראש פון די פון די מרידה צונעמען די קהילה מיט די מוסדות אויף אלע מיני אופנים, ליידער ער איז אחראי אויף די אלע מהומות, אויף אלע שלעגערייען. זיי זענען זיינע שליחים לדבר עבירה, און צו די גאנצע מחלוקת וואס זיינע שליחים פירן אן. צוליב דעם, מיט א צובראכן הארץ, האב איך נישט קיין ברירה נאר זיך צו ווענדן יעצט און פון דא פאר אנשי שלומי אהובי וידידי יארן לאנג. עטס ווייסט די אלע כוחות וואס איך האב משקיע געווען אין קהילה קדושה בני ברק די אלע יארן צו פארבעסערן און פארשענערן און ארויפברענגען אויף א העכערע מדריגה די מצב הרוחני דארט, און ברוך השם מ'האמער געהאט גרויס הצלחה, און יעצט קומט דער משחית המידות און ער וויל אלעס צוברעכן, אלעס עוקר זיין בכח הזרוע, מיט דעם ווייל איך געפין מיר זיך דא אין אמעריקע, און ער מיט זיינע עושי דברו די מושחתים כמותו געפינען זיך דארט אין בני ברק. וועגן דעם וויל איך זאגן פאר אלע אנשי שלומי, סורו נא מעל אהלי הרשעים האלה, ואל תגעו בכל אשר להם פן תספו בכל חטאותם. פון היינט אן און ווייטער איז ער מער נישט ראש ישיבה אין אונזערע מוסדות אין בני ברק, ער איז נאר דער ראש המרידה. צוליב דעם וויל איך אסר'ן פאר אים יעדע דריסת הרגל אין יעדן בית המדרש וואס איז תחת מריסי, סיי אין שיכון און סיי אין זכרון מאיר, און אויך אין אלע מוסדות, די תלמוד תורה, די ישיבה קטנה, די ישיבה גדולה, די כולל אברכים, ועוד. סיי בני ברק, סיי ירושלים און בית שמש, סיי שבת, סיי יום טוב, און אפילו אין די וואכן, שחרית מנחה מעריב, אדער צו יעדע מסיבה אין בית מדרש. און אויכעט אין אלע אונזערע בתי מדרשות, מוסדות החינוך לבנים ולבנות, פאר בחורים, כולל אברכים, ועוד, אין די גאנצע וועלט. בכח מרא דאתרא, ובכח אבותי הקדושים, ובכח מיין פעטער זכרונו לברכה, אין אני והוא יכול לדור במדור אחד, און איך וויל זאגן פאר יעדן איינעם זאל זיך בוחר זיין, הלנו אתה או לצרינו, ווער ס'האט עפעס. עפעס א קשר אדער א שייכות מיט אים האט נישט קיין שום קשר און קיין שום שייכות מיט מיר. די ועד העליון וואס זיי זענען די בעל בתים אויף די קהילה און אויף די מוסדות אין בני ברק וועלן מסדר זיין בקרוב וואס איז נוגע הנהלת הקהילה והמוסדות מי ומי ההולכים. איך וויל בעטן פון אלע אנשי שלומינו סיי אין ארץ ישראל און סיי אין חוץ לארץ אים נישט צו געבן קיין חיזוק אים פערזענליך אדער זיינע ארגאניזאציעס וואס אונטער פארשידענע נעמען סיי בדיבור און סיי בממון. איך וויל זאגן דברי חיזוק פאר אנשי שלומינו העומדים לימיני און זיי ווייטאגן מיין ווייטאג און זענען זיך מצטער אין מיין צער אין די יעצטיגע שווערע שעות. כ'האף מיטן אייבערשטנ'ס הילף אונז צו אדורכגיין די פרשה בשלום. לאמיר זיך אלע מתחזק זיין בשבת אחים גם יחד אין עבודת השם ובלימוד התורה. מיר שטייען מיר יעצט אין חודש אלול ימי הרחמים והרצון. ס'איז דא א חוב אויף יעדן איינציגן איד אין דעם זמן מפשפש במעשים און פאררעכטן וואס מען דארף פאררעכטן, צו מאכן הכנה דרבה פאר ראש השנה יום כיפור, די הייליגע טעג, די ימים הנוראים, אזאלכע טעג וואס מען שטייט פאר א משפט פאר מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וואס הנגלות והנסתרות פאר אים איז גלויים לפניו, און נאר מיט תשובה און מיט תפילה און מיט צדקה קען מען קומען צום הייליגן באשעפער אין די ימי הרחמים והרצון משפיע צו זיין רחמים און גרויסע חסדים פאר כלל ישראל בכלליות ובפרטיות, לטב לחיים ולשלום, אידן דארפן האבן ישועות, אידן דארפן האבן רפואות, ימלא השם כל משאלות לבבם לטובה, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קענען שטענדיג מבשר זיין בשורות טובות, להגדיל תורה ולהאדירה תוך נחת ושמחה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה אין אלע עניינים, א כתיבה וחתימה טובה פאר אלע אנשי שלומינו די בכל אתר ואתר, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין מקבל זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.